guys, so archer fish yan, no? Archer fish yan. Pababain ko na, kita ko na siya. Uy, archer fish. Ito guys, rare tong isda na to guys. Pero napakaganda. Uy, nawala na, lumubog pa. Sa ilalim na siya. Ayan si brother, oh. Ayun ulit, oh. Ayun. Archer fish. Yes, ang bilis. So fast, man. So fast. Ayun, oh. Archer fish yan guys, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Sa pet shop ang mahal-mahal yan. Pero sa Subic, marami yan. Fresh water din yan guys. Nandito sila sa ano.